poeni bod Mr Monopoly yn mynd I troi ein dyffryn ni mewn I ryw fath o adventure park gan esgeulus o iaith a diwylliant yn enw'r diwydiant awyr agored. Awyr agored. Adeiladu zipwire o ben y bryn I ochr y pentre neu ryw blwst fel na. A ddirnafod trwy ddeud wnaeth o creu jobs I bobl leol ond wrthreol. Dydy hynna ddim o reidrwydd yn wir. Dydy hynna jyst ddim o reidrwydd yn wir. Denu ail gartrefi I bentrefi sy'n golygu o pobl fath y Sioned a Meinir yn gorfod gadael ei eilwyd ac o bosib y freuddwyd o dangnefedd yn y fro. Hen dro. As long as bod yn llenwi pocedi rhywun. Dyna'r oll sydd yn bwysig.
just yn mynd I dawnsio mlaen. Gan switcho llygad all ymlaen. I ganrifoedd o boen. Nad oedd yn dallt yn iawn. Bwyd o bysedd y bai, ti'n cael dy siapio fel clai. Wyt ti di sbio dy hun, nid nebych o adra. A dwi'n gobeithio yn wir, fel bobl nôl at y chwith. Gycef a sioc ar yn hun, nid nebych o adra. Ac o'n I just yn mynd I dawnsio mlaen. Gan switcho llygad all ymlaen. I ganrifoedd o boen. Nad oedd yn dallt yn iawn. Canrifoedd o boen. Nad oedd yn dallt yn iawn. Canrifoedd o boen. Nad oedd yn dallt yn iawn. Sgiliau allweddol allan trwy'r ffenest mewn rownd cynderfynol. Parhau mae'r ornest ymchwiliad mewnol. Cys nid wyf yn sicr o be ddigwyddodd ar ebyll y trydydd.